anabadwira ku Yudeya mu nthawi yakuti boma la tsiku limenelo linali boma loyipa la katangale. History is the best teacher. Ahene chipembere anandidwa malo, akaphwiti banda anandidwa famu kunchinji, auto mchirwa anandidwa chilichonse, akanyama chumi anandidwa malo, katundu, mabuka ku banki. Akwanda chakwamba panopa tikumva kuti ayi achakwambawo tufata mangire chiliza cha 2.7 billion. Can you imagine? Koma achakwamba anamangidwa ndi MCP 1981. Atamangidwa anakhala kundende zaka 11. Analanda chilichonse, mabuka ku banki, ng'ombe zawo, minda, chilichonse anandidwa. Ngati achakwamba anamwalira munthu osauka ndi chifukwa cha MCP. And guess what? Amene anaphedwa kumwanza amatenje akadama anandidwa chilichonse ndi MCP. Amagwisa ntchito lamulo limene akhazikitsa kamuzu 1966 for Future Act. Leronso mnyamata ameneyo wa mkono umodzi akugwisa ntchito for Future Act. Akuti ayi we are using for Future Act olanda katundu wano machisale. Amalemu a Chilima asanamwalire anagula magalimoto. Tikunena pano akuchita failo mumva posachedwa azigwisa ntchito anthu osiyanasiyana kuti Chilima katundu wake alandidwe. Kulakwa kwa nkhani yonseyi amene Chilima anapita kuchikangawo ndikupempha kuti pakhale commission of inquiry. Lero angotusa nkhani zambirimbiri. Achilima anali ngongole 4 billion, Achilima anali ngongole 100 million. Zonse zija ndi maplani ofuna kusaukisa. Now zimene amachita Joe Biden ku America ndi zimene akuchita MCP lero. Lero Biden akuchoka, amene anayika kuti apikisane nawo akuchoka, kukubwera Donald Trump. Yemwe uja amene amanga, yemwe uja amene anamuwuza kuti ayi upereke 787 billion malawi kwacha. Leronso UTM DPP ikuzunzika akuti ayi anoma chisale katundu wa mtilanda. UTM Achilima magalimoto awo tilanda. Ndeti madabwa kuti kudangoniwa anakwachani. Adiki Matenje anali ngoni anaphedwa kumwanza. Albert Mwalo anali ngoni anaphedwa kuzomba kunyonga pamakapo. Kulakwa kwake akuti yayi wapezeka bwanji ndi chikutiro chimenechi animal farm. Basitu anagwira ndi kuwanyonga kwadwa khosi. Pa 1 July 2022 Saulos Chilima anafusa achakwera tinagwizana kuti 5 years ndidzayimira ineyo ndi chifukwa chani mukakamira. Nthawi yomweyo anamusegula milandu akuti yayi wabandisata. Ku khoti Chilima ananena kuti tikufuna maumboni ochokera ku defense, tikufuna maumboni ochokera ku State House. Sipanapite nthawi ananena kuti tamukhululukira. 2 weeks later anachita ngozi ya ndege. Panopa ngati pali ngoni amene wasala akulimba mtima kulankhula mopanda mantha ndinoma mchisale. Mukhoza kuona lokha zimene zikuchitika. Akufuna kumulanda chilichonse cholinga asauke. Timafuna tibeke chenjezo. Mnyamata wa mkono umodzi usamale utengere chitsanzo ku America. Uja amanenedwa dziko lonse criminal, wakuba, wogwiririra, racist. Ndikunena pano ndi president. Inu boma ili lakwana. Fetereza, mafuta, chilichonse akukulira ngongole. Ndikunena pano kalembera kuchitika. Aliyense akalembetse. Voti yanu ili ndi mphamvu yosintha zinthu m'dziko muno. By the way, chakwera kwa kamina chani walephera kuyendetsa dziko, waba 1 trillion, fetereza kulibe, katundu okwera, mankhwala zipatala mulibe. Akufuna chani mu 2025?
Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5.